Me tub me nyuam ntsuag tsis txawj hlub mej no puab yog neej neeg. Txom nyem kawg nkaus los tsim txom dua kawg nkaus, lim ham kawg nkaus nyob lub qhov tub tsis tub mas tsis muaj leej twg yuav tshu tau tawm hlo li. Nyob ua lim ham npaum nkaus tub nti huv cov nplaim taws koj nti tuam kuv, kuv nti tuam koj, tuam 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 nqaj poob tag nrho cov pab txha tuaj cov pab txha tseem tuam huv lawm hais tias tsis muaj leej twg mus qhib lub qhov tshu yus tawm li ces tsis lus tuam sau no txug sau no na. Ua cas txog dlej lauj? Peb ua Vajtswv tsaug na. Ces yog li hov lawm, qhib lub no qhov tub tub ces kooj tawm lug. Kuv tas tas qhov no koj tsis pub kuv paub, kuv tsim nyog lug qha koj txuj lug mas tsuam npaum no na. Ib lub tswv yim nplaj teb tsis muaj li na, ntawd los koj tsis pub kuv txawj li na. Kuv tsis txawj lug txawj lug dab tsi li na, es kuv ua rau koj txaj muag xwb los pom tus Tswv. Los mas has tas tuab neeg lub sab, thaum puab qheb no tes qheb tag nrho puab tej kev ua tsov ua rog lub sab tag nrho tes kooj ya xwb no lawm. Ces cov kooj ntawm nuav cov ple tom hauv ntej los muaj ple, cov neeg ntawm nuav tus los tus npaum hov los yog tus tuab neeg nkaus xwb. Puab zoo li tus nab kws has hauv no, tus kua twv los muaj ple, tom taub hau los lub qhov ncauj tus muaj ceem tag npaum no ces puab cov nyuam yaus no tua tshom mas keej tsis keej mas tod los npaum tom qab los npaum. Has tas tawm lug mas tes tso poob sau lug rua lub nplaj teb nuav mas yuav lab ploog li tej kws tej ntshav lab li lawm, yuav dlaaj li tej lawj faaj. Mas thaum ntawd yog qheb lub qhov tub tub lawm. Yim nuav puab tsis tau sib tua, mej saib hnub twg na, cov lug nuav na, puab qheb kag tes Meskas qheb tag nrho puab tej pos las mis noos lawm, Lav Sam qheb tag nrho li na. Huv cov hav txwv ces cov nkoj nyob huv tua ib peem peb nkaus hab xwb no na. Cov huv puab npaj tua cov nkoj huv tag hav txwv tag nrho li na. Cov nkoj ua hav txwv cov ntau tshaj cov Amelikas cov na. Amelikas muaj cov phov uas ntau tshaj plaws li na. Amelikas muaj cov ple, ple os ntau tshaj plaws li na. Ces cov ple hov yog Amelikas li ces ple tsis tsaug koj los tsaug kawg li rau qhov ntshe tsis tsaug tus kuv ncaj tsis ncaj ntawd os. Tuab cov tsis tau tshu tawm npoo av mas yeej tsaug xwb xwb li na. Tab sis kuv ntseeg tas thaum txog ntshe kuv ua ntej lawm, ces mej npaj hlo mej mam pum. Ces kuv zoo sab ua Vajtswv tsaug, koj coj kuv ua ntej kuv txhob pum qhov hov los. Ua Vajtswv tsaug na. Lub qhov tub tub ntawd, cov kooj ntawd mas muaj zus tsis muaj, tos hauv li tom hauv ntej xwb no na. Ces thaum ntawd tsis muaj nyoob hoom tsis muaj lus hais li, cov kooj no tawm ya tuaj mus mas nrov li cov kws puab caij tsheb nees ua rog es li lug li lug li lug li lug li lug coob li coob hais saum hov pob zeb, tawm cov pob zeb hov na. Thaum puab muab neeg hab muab nyuj hais tsheb nees ua rog na, ces cov los tsheb hov los lug ntoo ntau xwb os, ces txhad nrov npom hab li yog. Ces txhad li muab qhov ntawd coj los pev txwv cov kooj ntawd yog nyoob hoom xwb. Ces thaum nuav peb yuav pum le, thaum ntawd koj yuav hu Vajtswv los koj yuav hu dlaab los koj tseem nyob lub qhov tub tub tsis hu leej twg li. Tam sim no lub nplaj teb nyob qhov tub kawg nkaus li. Cov tuab neeg kws Vajtswv muab qheb tawm rau saum npoo av ces tsawg kawg nkaus li. Yuav tsis lub npe dlawb dlaab dlaag nkaus hab xwb. Ces yuav ntshaw nyaj ntshaw txaj ces yuav nyob lub qhov tub tub. Yuav ntshaw kev nplua nuj ces nyob lub qhov tub tub. Yuav muaj ib lub qhov nyuag tab laj li kws tam sim nuav puab muaj tod ces tas muab qhov nuav lawm. Zag nuav mas peb muab peb cov ntsab nce lauj. Kuv nag hmo kuv txug pem Nyab Laj, kuv tas cas mej cov plhaij ob pawv tag lawm, peb tes tag nrho li lawm. Es mej mus pes tsawg lawm? 50 phaum yog 50 kis lus, 30 phaum yog 50 dollar. Ces tab tom cov no ho tseem mus tub tshaj qhov kws yuav tawm lug hab os. Tsis yuav kev cai lawm. Thaum no koj yog ib tug hov no koj yuav ua kim tshaj plaws ces koj mus tub tshaj npuv hab os. Ces lus qheb los koj tawm tsis tau koj li cas mas. Kuv cov lus no lus tseeb os. Tham lawm. Ces lub qhov tub tub no peb txhob xaav tas nyob qhov twg, yog tuab neeg lub sab. Thaum luag tus cuam tswj ntawd luag qheb tag tuab neeg lub sab ces luag tej pas las mes nus ces qheb tag nrho li xwb mas koj pob nyaj puas paab koj os? Ua cas koj tsis muab ua ntej mus rau Vaajtswv kom koj nyob sau Vaajtswv os? Es koj yuav cuam khum ua dab tsi os? Es cov nyaj ho pab tau koj dab tsi os? Yog me tub me nyuam tso ntau rau Vajtswv yus tseem tsawm. Yog nam txiv tso ntau rau Vajtswv nam txiv muaj kev ntseeg tas yus tseem tsawm. Koj yim tsawm qhov kws puab yim ua ntse Vajtswv twg koj yim moog huv xwb. Yog li cov qheb koj tawm na, tsuas qhov tog puab xub ua li hov los tub muab puab qheb ne ces puab seb tshuav koj kab tias koj moog xwb tias xwb pleb tuaj huv tias xwb cov lam nyaj qhov poob huv es yus moog sau los. Haleluyas. Peb ua Vajtswv tsaug. Kuv li no mej tsis nyam los puas chawj, rua qhov tas Vajtswv txuj lug yeej mob li. Txhob khuv xim os. Lub caij no es kuv hais rau mej tas, ntsab kim kim los mus yuav tom Meskas, lam yuav, yus tsis muaj dab tsi los ntsab kuj tsis txawj lwj ces tsis muaj tab laj lawm. Zoo li Suav tej puab tas lub nroog Vos Haj ntawd mas zoo li lub roob toj ntxas xwb, muab ntsab coj pov tom kev so puab tuag tas, cas puab tuaj nqa ib co tuag tsheb tas lawm no. Haj tsis nyob peg tej kaum roob kaum hav nkag qhov tsua lawm no na. Ua li cov nam ntseeg hab cov nam nkawj kws tsis them se rua nplaj teb ces tus nyaj caij no puab tuag tag ces cov nam puab nkag qhov os. Ces lub caij kws tam sim no mus ces puab yuav tawm rov qab ib nyuag kub nyuag kub nam txiv no rov qab ua neej dua no. Ces cov los tas vim nkawj hab dlaiv cov nqi ntawd puab tsis them se, puab tsis muaj zib ua li ntaab hab muv no na. Ua hav nim tias hav nim them se ces lub caij no hav nim tsis tuag no, hav nim them se rua peb noj no lawm. Ho nkawj hab dlaiv ces puab tsis them no. Ces zoo tas yog no Vajtswv muab peb tshuv tawm lub qhov tub tub li them se rua Vajtswv kom peb txhob tuag hab los as. Lawv tsev tus kuv ntxiv vaj. Peb ua Vajtswv tsaug. Kuv cov me nyuam kws kuv yug, kuv xav kom mej ncaj ncees rua Vajtswv. Es saib kuv tsev tuab neeg puas muaj tsawg tus dlim, los mej tsis txhob tsis lub npe qhuav. Nyob nyob yuav pab ib nyuag tuab neeg txom nyem tas yuav muab qhov nyaj pem kaum nas dlaag xwb os. Tsis muaj ib yam li. Es peb nyob sau npoo aav na, peb nyob sau na, peb txhob nyob lub qhov na. Kuv hais no has kom tawm lug na, xwb na hnub qha qha kom mej tawm lub qhov lug na. Yog ua li kuv ua no ces kuv pluag dhau lawm na. Kuv cov kwv tij mas tsis caum Txwj Pov li, Txwj mas yuav pluag tuag li. Kuv tuaj naj nub muaj noj muaj haus ne, kuv twb tsis muaj ib qho no kuv tuaj naj nub tau noj ne. Leej twg pub kuv noj? Vajtswv mog. Peb ua Vajtswv tsaug los mog. Cov kooj no coob heev li lawm. Thaum ntawd es koj tseem nyob lub qhov tub tub es koj tsis paub ua caag li na. Tab sis yog koj yog cov sau npoo aav lawm, tso sab. Cov kooj nuav tsuas yog nplaim tawg xwb. Tswv Yexus twb yog nplaim tawg, yus twb tawm rua Tswv Yexus ua nplaim tawg, nplaim tawg yeej tsis kub nplaim tawg li. Tswv Yexus kom Vajtswv kom noo av txua nkoj, nkoj tsuas nyob sau nplaim dlej, puab tua tsawv. Yog kuv tseem hnov Nom Txhaj Lis has tas cov tuab neeg mas tshev, cov nom laug mas tshev tsis tshev li no lawm. Tsuaj es txhad mus yuav ntsab lug noj tau npaum hov, yeej tsis muaj li hov li no. Thaum ntawd kuv ntse tas puab yeej tshev noo av tas tsuaj es nag tub tsis lug mus txua nkoj pem roob, vwm hab npab lawm kom leej twg yuav nrug neb ua. Nim no zoo tuab yam has os, kev yuav ntsab yog Vajtswv qha lawm. Peb cov ntseeg, kuv has lug tag tag lawm, tsuas qhov peb yog nqaj tawv peb yuav noj lawm. Thaum tsis muaj tab laj lawm, koj yuav tshev Vajtswv nkaug teg nkuav lawm. Vajtswv tas kuv tub qha lawm ne, tseb ua tau peb xyoo nuav na, Vajtswv tseem qha rau kuv tus aiv na tas muaj ib tsob txiv na zeeg zeeg na mus khaws lug ca no na, txhais tas kom yuav mov ca no mog. Tam sim nuav ces lub nplaj teb zoo li nuav ces yug cov nom tsis ntseeg tseem mus yuav mov ca tab sis puab tsis tau tshu tawm npoo aav, koj puas peb tshu tawm npoo aav los? Puab tsis tau tshu tawm npoo aav ces ntsib tias puab tuag dej lawm. Ces tshuav koj hab kuv ces yus tsis yuav lawm ces tshaib plab, tshaib plab ces tsaum Vajtswv ces Vajtswv muab tsau txwm nplawm luag ces tsis tau mus Vajtswv hab os. Vajtswv tas kuv tub qha koj ne, kuv tub qha rau cov ntseeg ne, kuv tub qha rau tus nram tsev no ne, kuv tub qha rau tus tswv tsev no ne, cas koj tsis noog lug? Haleluyas. Kuv tsis yuam kom mej yuav tab sis yuav tias peb yuav tom Meskas ntsis, peb pheej yig. Cov kooj ntawd muaj taug heev. Has tas kooj mas tus kua twv hab puab zoo le tug naab. Cov neeg kws cov ntawd caij mas lub taub hau muaj hwj chim zoo le tug tsuv ntxhuav no na. Txhais has tas tsuv ntxhuav tias tum tuab neeg xwb. Puab cov mev xuam kws yog tua ntawm cov nyob hauv mas tua rua tom ntej tua rua tom qaab mas mej saib puab naj nuj xab nriag no mas haib tag tag lawm. Qhov yog cov kaug kws tug neeg hov mas es tum rua tom ntej tum rua tom qaab no mas. Ces txhais has tas thaum lub tug tim tswv nuav qheb kag lub qhov tes qheb tuab neeg lub sab taag tshuav tuab nplaim sab kws ua hov xwb na. Rua qhov tawm cov kooj hov lug lawm. Haleluyas. Npaum le hov los kev txom nyem taag ib qho ces tshuav ib qho hab no na. Cov kooj txwg yaa tawm huv lub cov qaa nchu ntawd tuaj rua sau npoo aav, hab luas pub cov kooj ntawd muaj taug ib yaam le rau tsim teb plev. Tab sis luas txwv tsi pub cov kooj ntawd noj tej xyoob ntoo hab tej qoob loo, luas tsuas pub cov kooj ntawd tsim txom cov tuab neeg kws tsi muaj Vaajtswv lub hom thawj nas ntawm puab hauv plaj xwb. Tab sis luas txwv tsi pub cov kooj tua cov tuab neeg kws raug tsim txom ntawd, luas tsuas pub cov kooj tsim txom cov tuab neeg ntawd 5 lub hlis xwb. Qhov kws puab raug tsim txom le ntawd mob ib yaam le rau tsim teb plev. 5 lub hlis ntawd puab raug tsim txom, puab lub hlis kws, 5 lub hlis kws puab raug tsim txom ntawd puab nrhav kev tuag tab sis puab nrhav tsi tau, puab xaav tuag tab sis puab tuag tsi tau. Cov kooj ntawd zoo ib yaam le tej neeg kws luas cub muab eeb pem rua ntawm yuav caij moog ntaus tsog. Lub eeb no mas mej cov, peb cov me nyuam tuaj yug mej tsi paub no. Lub eeb yog lub tsheb npav dim kws lub no, lub npov tuaj soj kws xwb moog yuav le kws lub tshuav es tsi muaj lub npov hov ces moog yuav lub npov tuaj sau ces puab caij rau tus hob xeem no na. Ces puab caij hov, lub eeb hov lub kws thaum puab caij los puab muab tso sau tus hob xeem no, puab caij sau puab moog sib tua na. Lub eeb Moob lub eeb lub hov, ces has muab pem no. Ces yog le hov ntawd, cov kooj ntawd ces ib yaam le luas tuaj muab eeb pem taag rua sau es moog ntaus tsog lawm xwb ces yim no puab tuaj es pem eeb taag le na, puab tej nyob hoom ntsuab taag le na. Cov kws koj taw rua kuv lub teb chaws taw txaus nkaus, kuv taw koj lub teb chaws taw txaus nkaus ces txhais tas pem eeb taag le no mog. Cov lug no lug tseeb na. Tab sis zoo sab tas Vaajtswv peb tug tawm lub qhov tub tub lawm no na, los mej sim rov qaab nkaag moog nyob huv na. Kuv ntshai coob kawg yuav nkaag rov moog huv, kuv luag has nyaj tias dlha moog huv taag lawm. Nyaj paab txhob tau, nyaj kuas rua koj muaj ntsis siv kuv yuav los pob. Es kuv tau, Vaajtswv yog tuam paab peb na, Vaajtswv ua tau na. Ua le puas taab xwb has na, tau nyuas npaum nplej kws ntawm nram puj ntsuag ntawd los muab ua noj taag zoo no qub es 3 xyoos hab 6 lub hli tau npaum nplej ho tsi taag na. Yog koj nyob ntawm Vaajtswv, koj nyob sau npoo aav na, koj xob nyob huv lub qhov lawm na. Vaajtswv qheb tab sis peb tsi kaam tawm na, kuv paub tas tub qheb peb qheb kawg le os, kuv ib co thab kaam tawm os. Rua qhov tawm lug ces xav khais tawm lug xav khais coj nyaj yuav poob taag yuav them plaub npaug hab no ces puab tsi kaam tawm lug. Xav khais tuaj le has tawm lug xwb. Mas kuv ua Vaajtswv tsaug, kuv zoo le tej hov twb tsi muaj nyob hauv kuv lawm. Tej hov ntawd tsi muaj nyob hauv kuv. Kuv zoo sab tas txuj sa tu yuav tau moog Vaajtswv lub teb chaws. Mas cov kooj ntawd yuav muaj taug kawg nkaus le. Cov kooj ntawd muaj ib tug vaj ntxwv kaav puab. Tug vaj ntxwv ntawd yog tug tim tswv ceeb tsheej kws saib lub qhov tub tub. Tug tim tswv ntawd lub npe hu ua, hu Hem Vais hu ua Anpadoos, hab lug Kilis hu ua Anpaulioos, txhais has tas tug kws tshuav kom puam tsuaj ne. Es yog dlaab los Vaajtswv los mog. Mej yuav has tas nuav yog dlaab, yog Vaajtswv tab sis koj thov has tas tus Tswv kuv nyob ntawm nuav, es thov koj zaam kuv, es kuv txiv, koj yog kuv txiv. Peb yug rau tshab Vajtswv, peb tsis hu Vajtswv, peb hu tas kuv txiv, yog koj tub yug lawm luag yeej caum koj xwb na. Yog peb tsis yog tub yug ces peb yog tub laib xwb ces tsis txawm li lauj. Es tub yug rau tshab luag twb muab tawm rau npau aiv yug txuj kev cuam khuv twb tsis muaj lawm ne. Haleluyas. Ces thaum ntawd peb txhaj muaj kev dlim. Ib feem peb hab ib feem peb pes tsawg zag ntawm no. Kuv muab suav mas yog peb zag los yog plaub zag, ces taag le. Ib feem peb ces peb pawg na. Tuag ib zag ces tuag ib pawg, tshuav ob pawg os. Ces ob zag tom qaab ces tseem muaj peb pawg ces tuag ib zag hab ces tshuav ib qho npe aiv os. Ces tuag ob zag ces tuag taag ib ntsaab na. Ces tuag peb zag ces tuag taag peb feem peb na, ces tshuav tuab feem lawm xwb na. Es koj puas yog feem ntawd mas? Ces txhaj tas noog Vajtswv lug. Mej cov kws ib yaam li peb los tuab yaam nkaus, mej txhob xaav tas lub tshawj nuav phem phem ces mus lub tod, lub tod phem phem mus ncaas tuaj tus Vajtswv xwb, koj tsis qaav mus ntsib Tswv xwb. Nyob nuav mas qw kuv mag nuav los, luag muab hlawv kuv hlawv nuav los, ua li nuav xwb los. Tsis muaj dlua ob tug Vajtswv tas puab tug yooj yim tuaj peb mus koom puab tug nuav tsav mus nkaus qhov los. Ua Vajtswv tsaug. Cov kooj ntawd na, thaum tus tim tswv ceeb tsheej tso rhuab nws lub xyu, kuv hnov ib lub suab has ntawm lub thaaj kub kws nyob ntawm Vajtswv hauv ntej ceg 10 thaaj lug. Lub suab ntawd has rua tus tim tswv ceeb tsheej rua nws thaum kws nqaa lub xyu has tas, ca le muab plaub tug tim tswv ceeb tsheej kws raug khi rua ntsaag ntug hav dlej luj Ifalates tso tom, tso lawm. Thaum muab plaub tug tim tswv ntawd tso lawm, Vajtswv khaiv puab moog tua cov tuab neeg nplaj teb tuag ib feem peb. Rua qhov tus tua tuab neeg kws Vajtswv cov tim tswv no mas Vajtswv tsis tau qheb lug tua no na. Ces Vajtswv qheb lug tua ces Vajtswv qheb lug tua los ua rua tuab neeg tuag xwb os. Tab sis cov tim tswv saum ntuj cov khoo os, mej tsum paub tau qhov no, tsis yog tuab neeg khoo os. Mej xav tas ntshe yuav cas zoo li nuav, cas cov nom tswv ua li nuav, Vajtswv khoo puab na. Puab txhaj thim qhov nuav lawm, puab txhaj ua qhov nuav lawm, tus tim tswv ho khoo os. Ces thaum kws luag qheb cov kws plaub tug tim tswv nuav ces Vajtswv xaj puab mus tua tuab neeg nplaj teb tuag tag ib feem peb. Muab xaam tej nuav no ces tsis luv li puab has 14 nub li na. Yog lam tuag tag sai sai li hov mas tuab neeg nplaj teb npaav xwb os. Xav tas zoo li khaub thuas no na. Muab xav mas khaub thuas peb tseem tuag coob dlua cov nom fluj na. Ib nuav tseem tsawg tsawg, puab cov kis mob nuav nws puas tuag tau ob phav peb phav li xwb ces tseem tsawg ces txhob tseem ntshai es nyob huv lub qhov tsis kaam tawm luag qha cov tawm tawm cov nyob huv tseem nkaum luag puas cawj nwg hab no. Peb ua Vajtswv tsaug. Mas yuav raug tsim txom, thaum ntawd yuav muaj kev nyuaj sab. Es peb nyob ntawm Vajtswv, peb ua Vajtswv tsaug, kuv yuav pav ntau ntau tom los ntshe cov tuab neeg twb npaj tsiv lawm ces yuav nuav xwb lauj. Rua qhov tas Vajtswv txuj lug mas mob mob tuab neeg, hab ti ti, hab nqaim nqaim. Es kuv ua Vajtswv tsaug, kws Vajtswv pub tas no yug lug qw Vajtswv txuj lug. Es qw thaum Yauhas qw lug txug no txug peb tas ces mej pum xib hwb qw ces qw kawg nkaus yug lub zug li ntag. Vajtswv kom qw lawm ntawm Tswv Yexus lub npe, kom peb yuav tsum nyob huv Vajtswv xwb. Es ua Vajtswv tsaug, kuv ntsia tas xib hwb koj lug thov Vajtswv xaus rau qhov no, thov Vajtswv foom koob hmoov tej Vajtswv cov lug ntawm no, es peb li tau mus tsev muaj tuab neeg qhov thov Vajtswv rau koj qhov puab rau qhov koj yog tus tswv nyob huv no. Tus yawm sib ntawd yog qheb nej tus ntswg tsw pa na. Yog muab tus yawm sib ntawd lug qheb ntau ces muaj ntswg pa tawm. Zoo ntawd xwb na yog. Qhov ntawd txhais tas Tswv Yexus txwj laug kws lug qha tes tuab neeg yeej paub tau xwb. Koj has tas koj tsis yog ib tug kws ntshe Vajtswv tes txwj laug ntawd qha tes koj muaj paub tau heev. Nws lug qheb koj lub sab tes ua rua koj chim chim heev. Tab sis txhua yaam kws peb lug paub Vajtswv na yog cov paj lug kws has nyob rua ntawm kws phoo qha tshwm ntawm no, ces nws yog ib co lug kws Yauhas pum, Yauhas sau, Yauhas has le kws Yauhas pum ntawd. Tab sis qhov ntawd nws yog paj lug. Cov paj lug ntawd yog qhov kws has txug has tas Tswv Yexus nws lug rua lub nplaj teb no mas nws yuav lug moog qha rua tuab neeg, mas tuab neeg yuav lug tsim txhua yaam. Nws lug qheb hov taag tes muaj kooj tawm. Yog li cas muaj kooj tawm le ntawd? Rua qhov nws lug qheb, nws lug qha kom tuab neeg ntse, qha kom tuab neeg paub, qha kom tuab neeg txawj tsim tej yaam ntawd. Kooj yog dab tsi? Kooj yog, mej saib tes yog lub tes 28, nyob hoom tes 28 na. Ces yog le ntawd ces cov kev ntawm nuav yog ib co kev kws ua rua tuab neeg xav has tas ntshe yog kooj tag tag, tab sis nws tsis yog kooj os. Lub hnub qub nyig, tab tsis tas le ntawd nws tub muaj ib nyuag nqaij, yog mej ua tuab zoo saib no tes twb tshwm me me huv has tas lub ntsej muag zoo le tuab neeg lub no na. Ok, lossis has tas muaj lwm nqaij mas nws tseem has txug has tas cov kooj ntawd mas, nyob rua ntawm cov kooj ntawd mas saib mas nws zoo le kws tuab neeg, lossis nws lub ntsej muag zoo le tuab neeg no tes qhov ntawm nuav tes nws tub vag lug kom koj paub tau has tas txhua txhua yaam tej kev ntawd nws tsis yog yuav tshwm qhov zoo le ntawd, tab sis yog yuav tshwm ntawm tuab neeg tsim cov kev zoo le ntawd tshwm tuaj moog. Ces yog le ntawd qha rua peb suav dlawg kom peb paub has tas txawm yog muaj cov kab mob kws zoo le no tshwm tuaj moog rua lub nplaj teb ntawm nuav los kom mej ncu ntsoov has tas qhov ntawm hov nws yog ib lub cim, lossis qhov ntawm hov yog ib lub tsaaj. Lub tsaaj ntawd tshuab has le cas? Lub tsaaj ntawd tshuab has tas COVID 19. Lub tsaaj hov tshuab nrov le ntawd. Lub tsaaj tshuab has tas yog COVID 19 no na. Mas yog le ntawd thaum lub sij hawm kws tshuab lub tsaaj ntawd nrov lawm, ces mej yeej yuav pum ntau yam tshwm tuaj moog le. Yuav pum ntau yam tshwm tuaj moog. Tab sis yog mej ua tuab zoo saib no mas thaum kws muaj cov hov mej thov thov Vajtswv no ces yog cov ntawm hov lug mej nyiam Vajtswv dua hab no na. Yog tsis muaj tej hov lug no ces mej tsis nyiam Vajtswv. Ces nws has tas Vajtswv yuav tso cua lug, tso kab mob lug, rua kom muaj ntau ntau yam tshwm sim es kom tuab neeg txhawj, tuab neeg ntshai, tuab neeg txhaj le tsiv lug caum Vajtswv, lug ntse Vajtswv. Zoo li ntawd es mej sawv ntsug es peb fim Vajtswv ua ke. Es mej puas muaj cov tuab neeg kws yeej thov Vajtswv? Yog mej tsis muaj ces peb thov Vajtswv xaus. Yog has tas mej muaj no ces mej lug es thov Vajtswv rua mej. Ok, peb muaj, es mej tog plag, ok, mej sawv ntsug tog.